Воксё паймисько конкурсэ пырыны мылкыд карисьёслы, дӥсьтонзылы. Ачид но пыриськылӥд ук. Ну, мон пыриськылӥ телеконкурсъёсы, отын огнам ӧй ужа ук, быдэс группа ужаз. Ну, кызьы малпаськод тон? Кырӟанъя конкурсъёсы но адями одӥгназ уг дасяськы солы, солэн одно ик трос юрттӥсьёсыз луо. Тани «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниен но, «Удмурт Кенеш» огазеяськонэн радъям «Элькуновидение» вожвылъяськонэ но одно ик бадӟым-бадӟым коллективен дасясько, дасяло кырӟасьёсты но. Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы, озьыен, «Свети дорын куноын» телеадӟытонамы туннэ «Элькуновидение 2015» конкурсэ, вожвылъяськонэ пыриськись кырӟасьёсын кӧня ке тодматскомы. Озьы ик тодматскомы азьвыл та конкурсэ пыриськем артистъёсын но. Тодамы ваёмы соос. Тодамы ваёмы. Но туннэ асьмеос соос пӧлысь устозэ ум быръе, туннэ асьмеос тодматском гинэ, лушкемен кылзӥсьёсмылы верало, ми соосын тодматским ини, кырӟанзэс но кылӥм ини, туэ та конкурсмы, вожвылъяськонмы сӥземын элькунмылэн кунлык басьтэм дырысеныз 95 ар тырмонлы. Соин ик тодӥмы, мар тодо соос асьсэлэн вордӥськем ёроссы сярысь, солэсь данзэ утьыны дасясько бере, о ведь, «Элькуновидение» конкурсын. Вот ми кылӥм ини, мае соос кырӟалозы, нош тӥ кылыны быгатоды сое ваньзэ 17-тӥ коньывуонэ. Туннэ учкоды, кинъёс луозы со ёросъёслэн ыстэм усточиоссы. Уно мадёнъёс, ваньмыз ик соос тыныд сӥземын, пӧзьтэм пыдъёсын, эксэй муртъёсын. Тон даурысь дауре лёганын, куке атаман Емельян Пугачёв матысь калыкез огыр бугыртӥз, бырйиз-а кин ке, луо-а кылиз, котькин ик, котькин ик тонэн вераськиз. Сибирь сюрес кужмем лымы, уно, уно аръёс улэ дунне вылын. Со кин понна ваньмыз ик улонэз шунды ӝужан пала. Азьлань нуись сюрес шунды ӝужан пала. Сибирь сюрес. Уно тон сярысь кылбуръёс гожъясы, кин ке но ушъяз, кин ке но алӥз, татын арестант кандалэн жингыртӥз, кӧня сюрс калык вирен пыласькиз. Мае бен меда ачизы кызьпуос, пазьгемъя шудэн тырмем сюлэмъёс, ваньзэ та сярысь тон гинэ тодӥськод. Али но тон ваньзэ ачид адӟиськод. Сибирь сюрес кужмем лымы, уно, уно аръёс улэ дунне вылын. Со кин понна ваньмыз ик улонэз шунды ӝужан пала. Азьлань нуись сюрес шунды ӝужан пала. Озьыен, кутскиськомы «Элькуновидение 2015» конкурсэ пыриськисьёсын тодматсконмес. Дэбес ёрослэсь данзэ та вожвылъяськонын утьыны оскемын «Шудбур» коллективлы. Кинэ огазея та коллектив, али ик тодомы. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Кин луиськоды, кызьы нимъёсты, ойдолэ тодматском матэгес тӥледын. Мынам нимы Толик, Ложкин Анатолий. Пырисько та «Шудбур» ансамбле кырӟась луыса. Ужаськоды но кырӟась луыса? Ужаськомы Центр развития культурного туризма. Ага. Тӥ? А мон Николай Кардопольцев, ужасько водителем та организациын. Кырӟасько, шудӥсько, Москвае ветлӥсько. Со заслуженный работник культуры луэ. Озьы, ма, сыӵе нимын эшшо культураысь дано ужась медам луы, Николай Кардопольцев. Озьы. Да, мон как раз Николай Кардопольцевлэн двоюродный братэз. Валамон. Блатты вань, о. Ӧвӧл. Ӧвӧл-а? Ӧвӧл. Таиз Алексей Тронин? Бен, мынам нимы Алексей Тронин, и мон луисько руководитель та ансамбльлэн. Ага. Ачим ужасько методист луыса, отдел нестационарного обслуживания населения. Ага. Вот озьы луэ. Лёшка но Серёжка дуэтэ пыриськиськоды эшшо. Бен, отчы ещё пыриськисько. Серёжкады ӧвӧл-а татын? Серёжка маке висьыныгес усиз лэся. Валамон. Одӥг гинэ нылкышнозы вань та батыръёслэн. Кызьы нимды тӥляд? Татьяна Хохрякова. Ага. Тӥ но ужаськоды ӵош та воргоронъёсын? Бен, ужаськом ӵош. Тӥ валтӥсь нылкышно куара татын, о, тӥлесьтыд, тӥ чыртыез дыр та коллективлэн? Наверно. Ваньзэ радъяськоды, тӥ ик шуиды дыр: ойдолэ, пиос, ветлом «Элькуновидение». Обязательно. Озьы вал-а? Озьы. Ага. Но Дэбес ёросысь тани дано нимъёсты поттӥзы ини, о, ведь Кардопольцев но фамилия чузъяськиз, Ложкин но фамилия чузъяськиз. Эшшо маин данъяськыны быгатӥськоды меда тӥ, дэбесъёс? Ну, али Байгурезен сяна. Байгурезен сяна, ещё али коллективмы потаз милям «Лемпу сяськаос». Удлемысь Москве кыкетӥ инты басьтӥзы международный конкурсын «Битва хоровын». Ми тани Николай Иванычен ӵош ветлӥм тоже аккомпанировать карыса соослы Москве. Ага. Ну, татын Москва гинэ ӧвӧл, татын «Элькуновидение», татын эшшо но ӟырдытгес луоз вожвылъяськон. Татын ещё ӟырдытгес луоз, а. Тӥ дась-а солы? Дасяським. Ага. Кырӟанды но «Шудбур» шуыса нимаське со, возьматэ дэбесъёс улонэз ярато шуыса, о ведь, шумпотыса уло та дунне вылын. Ну, мон малпасько, 17-тӥ коньывуонэ быдэс шаермы шумпотыса но данъяськыса учкоз Дэбес ёросысь «Шудбур» ансамбль шоры. Туж оскем потэ, тӥ устоосыз пӧлысь уроды шуыса. Сӥзисько, мед пыроды шуыса устоосыз пӧлы но, ньылетӥ шуркынмонэ мед адӟозы тӥледыз телевизор пыр но. Кыӵе улонэз ярато но, оло, куаразэс но сётозы ведь «Шудбур» кырӟан но «Шудбур» коллектив понна. Ӟечбуресь, нылъёс но пиос. Ӟечбуресь. Кез ёросысь вуэмъёс. Коллективдылэн нимыз? «Камсин». Тӥ трио, коллектив, ансамбль? Ансамбль мед луоз, ансамбль «Камсин». Вот Ромаен ми тодмо ни, со «Элькуновидениын» ассэ туж быгатыса возьматӥз ни кылем арын, нылъёсын тодматскем потэ матэгес. «Камсин» коллективе кин меда пыре на, кин юнматӥсьёсыз, юрттӥсьёсыз? Татьяна. Фамилиен кылэм потэ вал. Каракулова Татьяна. Тӥ кырӟась? Кырӟась, но мон ужасько клубын, художественный руководитель. Тӥ? Мынам нимы Валентина Иванова. Мон ужасько Кез культура юртын кивалтӥсез луыса. Но туннэ тӥ юрттӥсез Ромалэн. Ми туннэ юрттӥсез Ромалэн. Малпаськом, Ромаез тодо, удмурт шаерын тодо ини. Малпаськом, таиз кырӟанмы но туж кельшоз учкисьёсмылы. Туж оскиськом, Рома нош тани кылем арын школаын дышетскись вал ай ведь, Рома, нош табере? Первый курс ИжГТУ, университета в Ижевске. Дышетскыны пырид ни туэ, студент. Да, да, да. Ну, кырӟандэ уд аналтӥськы, шумпотӥськом. Да, да, да. Али гинэ кылдӥз ансамбльды, нимысьтыз «Элькуновиденилы» яке кемаласен ӵошен кырӟаськоды? Кырӟаляськом ми ӵошен ӵем гинэ, но та кырӟанлы юри таӵе ансамбль кылдытэмын вал. Та кырӟанлы гинэ. Нимысьтыз та кырӟанлы кылдытӥды? Нимысьтыз та кырӟанлы кылдытӥм тазьы трио. «Камсин» ансамбль. «Камсин» ансамбль. Кырӟанды но тӥляд «Камсин» уг нимаськы-а? Паймымон дуннекез сярысь кырӟаломы. Паймымон дуннекез. Ну, кырӟандыя валамы ми ошмесэныз данъяськиськоды, ошмесъёсыныз шуыса, о ведь, отын Кам кутске, тодӥськом ми. Маин тӥ эшшо данъяськиськоды? Вот ёросады, котькуд ёрослэн аслаз маиз ке но данъяськымонэз вань. Туж мылокыдо калыкмы милям, туж умоесь, лякыт сямо калыкмы. Мынам, милям быдэс шаерамы ужась но лякыт, ӟеч калык. Дорамы лыктылэ сыр сиыны. Вот, сое ик кылэм потэ. Кез ёросын самой ческыт сыр лэсьто. Милям юн трос дано адямиосмы. Тамара Тихонова ми дорын вордскемын. Тодосчиос но гожъясьёс трос тодӥсько тӥ палъёсын. Олег Алексеевич Поскрёбышев, туж данъяськиськом со адямиен. Ваньзы ум но вералэ, туж трос Аишин, Владыкин, туж трос калык потэмын Кез ёросысь, кудъёсыз данъяло асьме удмурт шаерез. Ну, табере тӥ, оскем потэ, нош ик данъялоды асьтэлэсь шаердэс, кез палъёсты. Ми, гажано учкисьёс, адӟомы на та коллективез «Элькуновидение» концертын, кудӥз ортчоз 17-тӥ коньывуонэ «Аксион» культурая дворецын. Кин тодэ, оло нош ньылетӥ шур кынмонэ но вормисьёс пӧлы шедизы ке, «Камсин» коллективез адӟомы на. Пумиськытозь. Туж оскиськом. Азьланьтӥськом «Элькуновидение 2015» конкурсэ пыриськись коллективъёсын но артистъёсын. Тани туннэ татын Якшур-Бӧдья ёросысь «Воля» ансамбль. Ӟечбуресь, пиос! Ӟечбуресь! Умоесь. Ойдолэ тодматском матэгес, нимдэс, тулдэс вералэ. Аверкиев Роман. Нош тӥляд? Антон Решетников. Ойдолэ тӥледын но тодматском, кызьы нимды? Александр Дмитриев. Николай Вахрушев. Ну, вералэ, пожалуйста, тӥни та Якшур-Бӧдья ёросын тодмо коллектив-а, ӧвӧл-а? Та коллектив туж тодмо, туж яратоно асьме ёросады. Ёросамы, да. А кыӵе-кыӵе сцена вылын тӥ асьтэдыз возьматӥды ини? Туэ ми ветлӥм Петербурге, ваимы куинетӥ инты, туж почитаемый «Поющий мир» нимаське сыӵе конкурс, вот, последний милям сыӵе вормонды вал, о? Вормонды вал. Тани тӥляд кырӟанады сыӵе тунсыко кылъёс вань, о, кырӟан гур, уг тэры корка, укноытӥ потыса, эктыны ӧте мукетъёссэ. Нош «Элькуновидениын» тӥ быгатоды-а быдэс залэз эктыны асьтэ кырӟанэныды? Потоз-а со «Аксион» дворецлэн сьӧраз? Малпаськом, потоз шуыса. Малы ке шуоно, ку воргоронъёс кырӟало, ӧвӧл война, сыӵе вераськон вань. Вераськон вань, а. Вот. Соин малпаськом, туж умой луоз милям кырӟанмы, милям малпанмы. А кызьы тани, Николай, тон вӧзад басьтӥд удмурт кылын вераськисьтэм адямиосты? И кызьы дышетӥд соосты удмурт кылын кырӟаны? А соослэн малы ке но шуоно, асьсэлэн, видимо, вань сыӵе кыӵе ке малпанзы, потому что, не потому что, малы ке шуоно, соос уло Удмурт Элькунын, соин, мар-а, озьы луэ. Ну, «Элькуновидение» конкурсэ пыриськыны тӥледыз ӵапак удмурт шаермес гажан мылкыд бугыртӥз дыр сюлэмъёстэс, озьы-а? Озьыгес, озьы. Ну, мар бен, пумиськомы 17-тӥ коньывуонэ «Аксион» культура дворецын но учком, кызьы быгатоды эктытыны быдэс залэз. Быгатом. Кырӟало чагыресь инъёсты, тодамы ваёмы асьмеос, нош пусо но чебер нылъёсты. Тодамы ваёмы асьмеос, нош пусо но чебер нылъёсты. Тодыны асьмеос арганэн шулдыресь кырӟанъёс кырӟаллям. Тодыны асьмеос арганэн нылъёслэсь сюлэмзэс вырӟытъям. Тодыны асьмеос арганэ, нылъёслэсь сюлэмзэс вырӟытъям. Нылъёслэн жингырес куаразы гурт кузя чузъяське вал сьӧра. Тулыс дыр чагыресь ӝытъёсы лобытса кадь лыкто вал дора. Тулыс дыр чагыресь ӝытъёсы лобытса кадь лыкто вал дора. Курсылысь сюсонэн омырез, кыдёкысь синъёсты лудбырез, ныр улысь садъёсты сайкатъям, егитэсь нылъёсты эктытъям. Ныр улысь садъёсты сайкатъям, егитэсь нылъёсты эктытъям. Ой, арган кырӟалом кужмогес, учылэн гурезлэсь шулдыргес, кошкыны чидонтэм та возьёс, шудыны нош пото егитъёс, кошкыны чидонтэм та возьёс, шудыны нош пото егитъёс. Эшшо одӥгеныз кырӟасенымы тодматскем потэ. Та чебер мусо нылашен таяз радэ Балезино ёрослэсь данзэ со утё «Элькуновидениын». Ӟечбур. Ӟечбуресь. Ойдо тодматском. Мынам нимы Елена Чиркова, мон Исаково гуртысь, Балезино ёросысь. Ужасько Исаково гурт, ну, клубын. Дэремдэ ачид вурид-а, нимысьтыз? Бен, ачим, но тётяе юрттӥз одно ик. Та «Элькуновиденилы»? Бен, юри со вуремын «Элькуновидение» конкурслы. Нош кырӟандэ кин гожтӥз? Кырӟанме, крезьгурез аслам со, мон гожтӥ крезьгурзэ, нош кылъёсыз гожтӥз районысьтымы тоже кылбурчи. Крезьгурлы нимысьтыз дышетскемед вань-а, яке шӧдэмедъя? Кызьы, сюлмысьтым дыр со, кыӵе ке сыӵе крезьгур потӥз и кылдӥз кырӟан. Тон зэмзэ ке гожъяськод кырӟанъёс, яке та нырысетӥез? Та нырысетӥез. Ну, туж оскем потэ, мед удалтон тыныд ваёз но сцена вылэ сюрес усьтоз. Сцена вылын тон астэ умой шӧдӥськод ни-а? Кемалась кырӟаськод-а? Возьдаськиськогес кадь мыным потэ всё равно кыӵе ке. Но думаю, что репетировать тӥ ке, быгато одно ик потыны. Дасяськод на эшшо но юнгес. Дасясько. Ну вот, Балезино ёрос шуиськом ке, син азе мае ке но пуктэм потэ. Балезино ёросын улӥсьёс тодо дыр, маин данъясько, маиз понна ярато ёроссэс. Котькудӥзлэн вань ук маин ке но сыӵе, маиз понна яратэ со вордскем палъёссэ. Тынад со мар? Ну, мон понна со мынам гуртэ, монэ одно ик кыске со, музъем борды со, гуртэ доры. Ну, нош быдэс ёросэз ке верано? Быдэс ёросэз ке. Калыкмы яраське, кыӵе калыкмы туж. Ну, вообще, ас понназ со мынам вордскем районэ бере, мон сое яратӥсько. Кыӵе ке чебер, синмаськымон интыос вань-а, али котькин тырше, ойдолэ ми доры, милям вань мае возьматыны, шуо, тӥляд мае вань возьматыны? Мады вань? Милям туж трос пӧртэм выжы калыкъёсмы вань: бесермянъёс, татаръёс, удмуртъёс, чувашъёс, тӥни соосын староверъёс ми палан уло, тӥни соосын ик со калыкен ӵош, со быдэс калыкен данъяськиськом но, соос культуразэс возьмато. Возьыны, утьыны, возьыны турто, ну, как. Ну, огъя вераса, вань маин данъяськыны, вань, мае возьматыны. Мар бен, асьмеос пумиськом на Елена Чирковаен эшшо. Дась сизьыметӥ коньывуонэ «Аксион» культура дворецын. Отын ортчоз тодады вайытӥсько эшшо но «Элькуновидение 2015» конкурслэн йылпумъян люкетэз, валтӥсез концертэз. Нош кин тодэ, оло, ньылетӥ шуркынмонэ но пумиськом на. Потӥз ке Елена Чиркова, Балезино ёросысь, вормисьёс пӧлы. «Элькуновидение 2015» вожвылъяськонын Вавож ёрослэсь данзэ нош ик утёз чебер дуэт, нылкышно но воргорон, кылем арын сямен ик. Кинъёс соос туэ, тодомы али ик. Кызьы нимды тӥляд, кин луиськоды? Мынам нимы Шильникова Анастасия. Нош юрттэ солы? Владимир Морозов. Владимир Морозов. Тӥ кызьы ке кырӟанэн уждыя герӟаськемын-а, яке? Ужаськом клубын. Ага. Мон кивалтӥсь, народный фольклорный ансамбль «Гуждор». А мон аккомпаниатор. Ну, адӟиськом аккомпаниатор шуыса. Ну, кырӟанды туж чебер, юри «Элькуновидениелы» гожтэмын-а со? Кин гожтӥз? Крезьгурез мынам, кылъёсыз Зинаида Прозоровалэн. Ага. Ну, малпаськоно ӧй вал дыр туэ «Элькуновидение» кинлы лэзёно шуыса Вавож ёрослы. Яке вал кыӵе ке конкурс, быръён тӥляд? Ӧй вал. Ми мыном, ми мыном шуиды-а? Кырӟанмы вань шуиды, о. Ага. Ну, Вавож ёросэз тодӥськомы, со ужасьёсыныз туж данъяське шуыса, гурт удысын туж бадӟымесь вормонъёсыз, азинсконъёсыз. Йӧл но котькинлэсь трос кыско, ю-нянь но котькинлэсь трос арало, кутсало. Нош культура удысын маин данъяськыны быгатӥськоды меда туннэ? Милям вань писательмы, Кузебай Герд нимо. Ага, ну, соин ик. Нырысь ик дыр со ведь. Нырысь. Ага. Вавож ёрос вордӥз но будэтӥз Кузебай Гердэз. Эшшо? Сӥльмы трос. Сӥльды трос? Валамон. «Элькуновидениын» вормыны малпаськоды одно ик? Малпаськом. Тыршиськом. Тыршоды, о. Ага, ну, мон малпасько, ёросты одно ик возьма шуыса тӥлесьтыд вормон, вавожъёс дышемын вормонъёс басьяны, озьы-а? Озьы. 17-тӥ коньывуонэ пумиськом тӥледын «Аксион» культура дворецын. Гажано учкисьёсмы, лыктэлэ «Аксионэ» но адӟелэ, кызьы асьсэлэсь ёроссылэсь данзэ утёзы таосыз кырӟасьёсмы, вавожъёс. Ой, бурдо егитым, мынэсьтым шыпытак ватскыса, бурд вылад тон нуид шудоись аръёсме ас сьӧрад. Лобъёсы кошкозы нуналъёс но аръёс, вордскозы выльёсы шундыё ӵукнаос. Бурласа, бурласа бертозы туриос, сяськаен ошъёзы жингырес тулысъёс. Егит дыр мылкыдме мон туннэ но кыре поттысал на, толэзё уйёсы вожлем пуса юлын пукысал. Тынэсьтыд лыктэмтэ сюлэмы чидатэк витьысал но, пальпотӥсь синъёсад яратӥсь синъёсын учкысал. Лобъёсы кошкозы нуналъёс но аръёс, вордскозы выльёсы шундыё ӵукнаос. Бурласа, бурласа бертозы туриос, сяськаен ошъёзы жингырес тулысъёс. Шур дурысь бадьпуос мае ке тодазы вайыса кадь, шыпытак ныр уло тулыслы тырмозмо ни соос. аръёсме. Кинлэсь ке ватыны тыршыса кадь, утьыса кадь возё. Гуртысьтым чалмытэсь ульчаос, пинал дыр аръёсме. Кинлэсь ке ватыны тыршыса кадь, утьыса кадь возё. Гуртысьтым чалмытэсь ульчаос. Лобӟозы, кошкозы нуналъёс но аръёс. Вордскозы выльёсыз шундыё ӵукнаос. Гурласа, гурласа бертозы туриос. Сяськаен пушъёзы жингырес тулысъёс. «Элькуновидение» арысь аре пырисько воргорон коллективъёс но ас понназы кырӟась воргоронъёс. Тани туннэ одӥгеныз сыӵе йӧно чебер воргоронэн асьмеос тодматскомы. Ӟечбуресь! Ӟечбур! Тӥ Глаз ёросысь лыктӥды, нимды кызьы, фамилиды кызьы тӥляд, ойдолэ тодматском. Юрий Князев. Юра, мон тодӥсько, Глаз ёросын туж паймымон чебер калык улэ шуыса. Но асьмеос котькуд ёросын данъяськыны быгатӥськом. Нош тӥ кызьы нимысьтыз калык, кыӵе адямиосын данъяськыны быгатысалды? Я горжусь героем Советского Союза Татьяной Барамзиной, моим земляком, народным артистом Российской Федерации Михаилом Ворончихиным. А как понять, вашим земляком? Со тӥ одӥг гуртысь-а, мар-а? Да. А кыӵе гуртысь? Качкашур. А кто предложил участвовать на республиканском песенном конкурсе? Александр Леонтьев. Ага. Это наш общий друг, получается, да? И наши зрители его прекрасно уже знают. Он первый из Глазовского района заявил желание участвовать на этом конкурсе. Молодцы. Песня у вас о нашей прекрасной удмуртской земле, да? Тӥляд дӥськутты ӧжыт тупа яке венгер, яке немецсэ шуод. Тӥни шляпады тылы гинэ уг тырмы. Кин од дэмлаз таӵе дӥськут вурыны, дӥсяны? Ну, костюм мы придумывали с коллегами, с супругой. Долго думали, вот пришли к этому варианту, чтобы более современный, чтобы удмуртские элементы как бы выходили на современный лад. Понятно. Спасибо. А надеетесь победить? Очень. Ну, желаю успехов. Спасибо. Пумиськомы 17-тӥ коньывуонэ «Аксион» культура дворецын. Эшшо одӥгеныз кырӟасенымы тодматском, Сьӧлта ёросысь таиз йӧтӥз арганчи. Та дырозь, тани тодматскон дырозь, мон тодӥсько вал одӥг гинэ Прохор нимо сцена вылын кырӟасез, со Шаляпин. Таиз но Прохор, только Шаляпин ӧвӧл, кыӵе тынад фамилиед? Столбов. Ӟечбур, Прохор, таӵе нимъёсты ӵем ик пумитаны уг лу, соин ик нырысь ик нимыд бордысен-а, мар-а, кутском. Кин быръиз тыныд таӵе йӧспӧртэм шер пумиськылӥсь ним? Атае быръиз. Тӥ озьы ик Прохор Шаляпин сямен сцена вылын кемалась ни. Сцена вылын кемалась ӧвӧл. Ну, дышетсконтӥ мон выступатьтылӥ сценаос вылын, колледжын, Глазовын. Кыӵе колледжын? Технический. А тон кырӟась ӧвӧл-а, мар-а? Мон кырӟась ӧвӧл. Кырӟаны собере ку сцена вылэ потӥд? Сцена вылэ мон потаны вообще ум кутски начальной школаысен но ик, потому что мынам классэ удмуртский класс, и ми туж кемалась ветлӥм азьло ик выступатьтыса, и Ижевскетӥ но, кытӥ но тоже. Сьӧлталась ӵош. Сьӧлталась дышетскисьёсын, да? Одноклассникъёсын, да. А нош кырӟаны малы, дышетскыны ӧд мыны, воксё техникая, ӧръя кошкем? Мон уг малпаськы вал укмыс класс бере кошкыны. Собере маке ӧй вал ни кытчы мыныны. Ну, мыным техникаен но яра, как бы, арганэн но шудыны яра. Мон быръи малы ке но техникаез, мыным ӧз поты вал арганэн берло шудыны быгато шуыса, ну, кытын ке асме возьматыны берло. Тани ук быгатӥськод собере? Ну, тани мон тулыс кутски, гожтӥ кырӟан одӥг. Туэ? Туэ гожтӥ. Собере гужем ещё одӥг гожтӥ, наверно, ми сое обработать пока ум каре. Кырӟай сое районный дом культурыын сёталан. Соослы шуизы, что кельшиз. Та кырӟанды асьтэлэн озьы? Аслам кырӟанэ, бен. Кылъёсыз но, крезьгурез но? Кылъёсыз но, крезьгурез но. Кылбурчи но, крезьгурчи но, арганчи но, огъя вераса, возьматоз туэ Сьӧлта ёрослэсь данзэ утёз «Элькуновидение 2015» конкурсын «Аксион» культурая дворецын 17-тӥ коньывуонэ. Ну, учком, оло, Прохор Шаляпин сямен, Прохор Столбов но собере удмурт сцена вылын кузёяськоз. Азьланьтӥськомы «Элькуновидение 2015» вожвылъяськонэ пыриськисьёсын тодматсконмес. Пичи Пурга ёрос понна туэ кырӟалоз Андрей Корнилов. Ӟечбуресь, Андрей. Чырткемесь. Но учкисьёсмы, малпасько, соку ик йыръёссэс тӥяны кутскизы. Мар каре татын Иван Котельников? Ӟечбуресь, Иван. Ӟечбуресь. Ну, мон пыриськи та «Элькуновидение» Андрейлы юрттӥсь карыса, шуом-а, мар-а. Но тон ведь ачид но «Элькуновидение» пыриськид ини Дэбес ёрослэсь данзэ утьыса. Нош табере мон улӥсько Пичи Пурга ёросын, соин ик мон пыриськисько табере Пичи Пурга ёрос понна. Кыӵе ми шумпотӥськом, Пичи Пурга ёрос таӵе быгатӥсь адямиосын узырме шуыса, озьы ведь, Андрей? Озьы мед луоз. Ага. Кырӟанэд сярысь, аслад кырӟанэн пыриськиськод ук ведь конкурсэ? Аслад гожтэмын? Гурез аслам, а кылъёсыз Галина Самсоновалэн ик. Ага. Иванэн кыӵе кусыпъёсты тӥляд? Кызьы тӥ соин тодмоесь, ӵош ужаськоды яке мар? Тодматским ми Иванэн «Зарни шепе» куке ветлыны кутски мон. И со дырысен эшъяськиськом, шуод-а, мар-а. Иван Котельников кивалтэ «Зарни шеп» ансамблен. Отын кырӟаськод тон, нош ужан интыед озьы ик культура удысын-а? Ӧвӧл. Ужан интые мынам Ижводоканалын. Кин луыса? Кырӟась луыса? Слесарь. Ӧвӧл, малы. Зол ужасьёс Ижводоканалын. Кырӟаса бызе дыр вузо, о, Пурга ёросын улӥсьёслэн. Пурга ёросын ужасько мон. Кытын нош? Ижводоканалын. Ижевскын. А, Ижевскын. А, Ижевскысь уг лыкты озьыен Пургаын. Уг, уг. Нош кырӟанэн кыӵе кусыпъёсыд, Андрей? Мар со шуэ? Малы, кызьы, мар кырӟаськод тон, кызьы кырӟан удысэ вуид? А, ну, кельше аслым кырӟаны. Соин, может, и вуи тазьы кырӟаны. Ага. Ну, милям тани, «Мынам Удмуртие» радиоын чузъяське ини, чузъяське тынад кырӟанэд, одӥгез «Витисько лыктэмдэ» шуыса нимаське со ведь. Кельше-а, кызьы со чузъяське? Кылзӥськод-а ачид? Кельше, ма дыр вань ке, кылзӥсько радиоез. Ага. Нош вормыны мылкыдыд вань, Андрей? Вормыны, не знаю даже, ма. Кин кызьы мар калык шуоз. Ага. А вормон ласянь уг ик малпаськы. Вроде кайык. Ну, уг тодӥськы. Келямед уг поты дыр, озьы ке но. Ма, келям-то уг поты, кинлэн келямез потоз. Ну, адӟомы ини, мар шуозы учкисьёс но дунъясьёс Андрей Корниловлэн кырӟамез понна, кудӥз утёз Пичи Пурга ёрослэсь данзэ «Элькуновидение 2015» вожвылъяськонын. Юрттоз солы Пичи Пурга ёросын ужась Иван Котельников. Адӟомы, мар луоз 17-тӥ коньывуонэ. Ижкарысь Ленин ёросысь «Задор мылкыд» ансамбле задор мылкыдо кырӟасьёс ветло. Тодматскем потэ тӥледын, ӟечбуресь. Мынам нимы Шишкина Алевтина Семёновна. Микрофонады. Зорина Таисия Никоновна. Долганов Михаил Егорович. Лукина Анна Николаевна. Ну, тӥ быдэстӥськоды кинлэсь ке кырӟанъёссэ, яке калык кырӟанъёсты тазьы ӵош люкаськыса, задор мылкыдэнызы? Калык кырӟанъёсыз в основном. Таиз собере кудзэ «Элькуновидение 2015» конкурсэ поттӥды дунъяны? Таиз авторской кырӟанмы, таиз гожтӥз мынам кузпалы шуыны луэ. Ми соин со кырӟан бордын ӵош ужам, ӵош улӥм бере, ӵош ветлӥм ансамбле, ну, таяз ӧвӧл, «Ӟардон» ансамбле ветлӥммы, со кырӟан калыке потӥз «Ӟардон» ансамбль пумысен. Мар сярысь кырӟанды? Кырӟанмы, кызьы Ленин ёросын уло тупаса вань калыкъёс. Ленин ёросэз данъямды сӥлы. Ленин ёросэз данъяса, кырӟаса, кырӟаса шуизы: ой, та пе Ленин ёрослы гимнлы но тупа. Маин мукетъёсызлэсь висъяське Ленин ёрос адӟемдыя? Ленин ёрос заводъёсыз солэн вань, тыметэз бадӟым вань. Со кылъёс ик со кырӟанын верамын, гожтэмын. Яратӥськоды ёростэс, гажаськоды? Яратӥськом, гажаськом. Ну, мар бен, собере монэ паймытэ на, тодӥськоды-а мар, тӥ тани ар гинэ ӵошен кырӟаськоды, о ведь, дӥсьтыса, егит кырӟасьёсын ӵош сцена вылэ потыны потӥськоды, но тани кырӟандэс учкисьты возьматӥськоды. Дӥсьтонды кытысь, задор мылкыдды? Азьло ми ик пыр потӥськом вал, конечно. Кышкаськом ке вал, вроде. Ну, кылем пичиен, пичиен дышыны кутским, и али всё-таки умойгес асьмес. Ну, кызьы ке, кызьы шуод сое, дӥсьтӥсьгес луим, шуод-а, мар-а. Тӥ сцена вылэ тазьы туала кариськыса ӟуч дэремен потоды-а? О, милям туж чебер дэремъёсмы вань. Ми соосыз выль дэрем дӥсяса потом ай элькун празднике. Тӥляд туннэ возьматэмды ӧз поты? Ну, секрет каром ай, пичигес, пичигес гинэ. Ярам. Мар бен, Брангурт песянайёс ас вакытаз быдэс дуннелы возьматӥзы кырӟаны быгатэмзэс, паймытӥзы устолыкенызы, оскисько, «Задор мылкыд» ансамбль но быгатыса возьматоз, но задор мылкыдзэ паласькытоз учкисьёслы. Тыршом. Ми оскиськом солы. Азьланьтӥськомы «Элькуновидение 2015» вожвылъяськонэ пыриськисьёсын тодматсконмес. Можга ёрослэсь данзэ туэ утёз Ольга Матвеева. Ӟечбуресь, Оля. Ӟечбуресь. Кылем ар «Элькуновидениысен» ми Оляен тодмоесь, со кылем арын но «Элькуновидение» пыриськиз, но соку вал со «Дыдыкай» ансамблин. Озьы-а, Оля? Озьы. Мар луиз, кытчы кельтӥд эшъёстэ? Мон соосты нокытчы но ӧй кельты, ми озьы ик кырӟаськом ӵош, туэ просто мынам туж аслам кырӟаме потӥз. Мон сценатэк, кырӟатэк улэме чик уг лу. Татын ик мынам кырӟанэ но со сярысь. Ага. Вот мынам кырӟанэ зэмзэ но «Элькуновидениын» кылем арын тӥ «Дыдыкай» ансамблен быдэстӥды тынэсьтыд, тынад крезьгуредъя гожтэм кырӟанэз. Туэ но озьы ик луоз-а? Туэ озьы уз лу, туэ кылъёсыз Каргашина Ольгалэн, Со кылем арын гожтӥз вал сое, кылъёссэ. Ага, ага. Кылем арын но. Кылем арын но. Ага. Туэ тӥни Каргашина Ольга кылъёсыз, крезьгурез Андреев Александр Владимировичлэн. Ага, малы нош муртъёслэсь быдэстоно кариськид? Мыным потӥз, калыклэн кылзӥськемез потэ более народный манераен. Мынам со немножко эстрадныйгес кырӟан. Ага. Аслам но потэ кырӟан народный. Ну, туэ, мон малпасько, одно ик Вормон сярысь малпаськод дыр шуыса. Но озьы ик малпаськом, ваньзы кожасько, малпало Вормон сярысь. Кин Вормон сярысь уг малпа, со Элькуновидение уг мыны, озьы-а? Озьы, наверно. Ага. Можга ёрос маин данъяське, Оля, кызьы шуысалыд? Туэ малы сыӵе юан сётӥськом, малы ке шуоно туэ Элькуновидение элькунмылы 95 ар тырмонлы сӥземын. Маин данъяське меда Можга ёрос, кинэн яке? Можга ёрос данъяське, конечно, первый раз Элькуновидение 2012 арын вал. Вормизы вить чергейёсмы. Собере можгаосмы вормизы, Влад Андреев но Конышев Андрей. Собере трио ДТК, конечно, витетӥ басьтӥз инты. Но туэ, мон малпасько, азьлане мыном. Нырысетӥ луоды? Нырысетӥ, может, луом. Ага. Ну вот, зэмзэ но Можга ёрос но Элькуновидение туж зол герӟаськемын, о ведь. Вить чергейёс усьтӥзы вормисьёслэсь, шуом, аспӧртэмлыко сыӵе списоксэс усьтӥзы, мытӥзы. Нош со сяна, ужан ласянь, мукет удысъёсын вань-а данъяськонды? Милям вань педколледжмы, медколледжмы но ветколледжмы. Отын спортсменъёсмы но вань ветколледжын. Нош соосын данъяськиськом. Дышетӥсьёсты дасясь колледж зэмзэ но аспӧртэмлыко кузница луэ, шуиськом, ӟуч кылын вераса. Ага, кӧня кырӟасьёс отысь потэмын, кӧня гожъясьёс. А тӥ но сое йылпумъяды, оло? Мон сое йылпумъя, мон быдтӥ Ижкарысь культурая колледжез но Самарысь улосысь искусствоя но культурая академиез. Зэмзэ но таиз тани зол дасяськем адями, зэмзэ но вормон понна ӟырдыт нюръяськыны дась дыр, озьы-а, Оля? Туж зол дась. Ярам, адӟомы 17-тӥ коньывуонэ, кызьы возьматоз ассэ Ольга Матвеева, Можга ёрос понна кырӟась. Со вормон понна мынэ «Элькуновидение 2015» вожвылъяськонэ. Вань на, вань на мылкыды кырӟаны но эктыны. Вань Ах, кельше мыным туэ «Элькуновидение» конкурс. Малы ке шуоно, кӧня кырӟась воргоронъёс сцена вылэ пото. Кӧня кырӟась воргоронъёслэн ансамбльёссы, тани таиз но «Забава» ансамбль воргоронъёслэсь. Кыӵе егит но чебер воргоронъёслэсь. Шаркан ёрос нош ик ансамбльзэ ыстэ «Элькуновидение» конкурсэ данзэ утьыны. Тани тодамы ваём, «Тулкым» ансамбль туж быгатыса утиз но вормиз «Элькуновидение» конкурсын. Кызьы меда асьсэды возьматозы ни туэ «Забаваос». Ӟечбуресь, воргоронъёс! Ӟечбуресь! «Тулкым» ансамбльлэн вормонэз тӥледыз лӧпкытӥз дыр пыриськыны конкурсэ, а? Кин вералоз? Ну, со гинэ ӧвӧл, тани милям Владимир Иванов, со пыриськылӥз ини «Элькуновидение», нырысетӥяз «Элькуновидение», кыкетӥ инты отын басьтӥз. Ну, жюри сое нырысетӥ интые пуктӥз вал. Но быръисьёс, кылзӥсьёс быръизы мукетсэ. Озьы пӧрмиз, а. Валамон. Но туэ вань тӥляд луонлыкты асьтэдыз эшшо ӟечгес возьматыны, уката ик вань бере тӥляд, ну, опытты, шуом, ӟуч сямен, ну ведь, Владимир? Озьы. Эшъёсты кин? Аслым верано или мар? Асьтэос вералэ. Мынам нимы Павел Смирнов, но мон Шарканэ таяз аре гинэ ужаны лыктӥ. Ну, соку ик сюриды тани ансамбле. Кырӟан. Туж талантливый тани егит пияш, ачиз ик со та кырӟанэмес милесьтым гожтӥз, кудзэ ми туэ кырӟаськом татын «Элькуновидениын», кылъёссэ но ачиз гожтӥз. Та кырӟан шуг-секытъёс сярысь, кудӥз пӧртӥ, или кызьы верано, шонер? Ортчоно луэ кинлы? Ортчоно луэ. Ортчиз милям вообще асьме шаермы. Кӧня курадӟон адӟиз, и кызьы со быгатӥз со курадӟонъёсты быдэстыны и потыны соос пыр. Вормыны вань курадӟонъёсты. О. Ну, шаермы со тӥляд ёросты нырысь ик луэ дыр, о, ведь ёросты дыр матын сюлэмды. Татын ёрос сярысь гинэ ик ӧвӧл, татын быдэс шаер сярысь, быдэс асьме Россиямы сярысь. Нош ёросты сярысь верано ке, вот котькуд ёрослэн маиз ке но данъяськымонэз, учкымонэз луэ, нырысь ик адямиосыз дыр, ведь маин данъяське Шаркан ёрос? Ой, Шаркан нырысь, Шарканын улэ Тол Бабай. Ой. Тол Бабай. Со сяна Шарканын улэ на Максим Вылегжанин. Кудзэ ваньмыз тодо, Россиын улӥсьёс. Дуннеын тодо. Дуннеын тодо ини. Дано спортсмен. Да. Ну, со сяна на трос дано калыкъёс Шарканын уло. Кудъёсыныз данъяське Шаркан калык. Ну, Шаркан калык гинэ ӧвӧл, ну, Удмуртиысь но калык соосты тодылэ. Ну, со сяна зэм но тани Шаркан ёрос одӥгез кырӟась ёрос шуыса валаськом ми, о ведь? Озьы, кырӟась но самой удмуртской, мар-а шуод, озьы ваньмыз шуо, Шаркан ёрос самой со удмуртской ёрос шуыса. Соин ик тӥляд ансамбльды нимаське «Забава», о ведь? Но дӥськутъёсты но тӥляд ӟуч малы ке но. Ми асьмеос ӟучесь вал, кык нунал кутским дыр, косӥзы удмурт кылэз дышетыны. Вот малпаськом, костюмъёсыз воштом. «Элькуновидение» конкурслы. Конкурслы воштом. Ну, удмурт ёрос шуыса. Вот тани Шарканский районын, Быги гуртын. Ведь со Быги финн-угор дуннелэн культурая шоркарез вал, ведь? Вот шонер тӥ али верады. Шонер. Ну, Тол Бабайлэн юрттӥсеныз тодматскем потэ на, нимдэс вератэк ик кельтӥды. О, мынам нимы Широбоков Валерий, ужаськом та пиосын ӵош одӥг РДК-ын. Ваньды ӵош? Ваньмы ӵош. Ёрос культура юртын ужаськоды. «Тулкым» ансамбльды сямен ик быгатыса возьматоды, оскем потэ, тӥ но асьтэдыз «Элькуновидение» конкурсын, оло, зэм но озьы ик вормонэн бертоды ёросады но шумпоттоды чебер кырӟанэнэды учкисьёсмес. 17-тӥ коньывуонэ «Аксион» культура дворецын, нош вормисьёс пӧлы сюриды ке, быръизы ке тӥледыз, вормисе поттӥзы ке жюриос, дунъязы ке, ньылетӥ шуркынмонэ «Мынам Удмуртие» телеканалын. Азьланьтӥськом тодматсконмес со адямиосын, кинъёсызлы туэ шуд усиз асьсэлэсь вордӥськем палъёссылэсь «Элькуновидение» конкурсын утьыны. Дэри ёрос понна туэ кырӟалоз Лиана Карепанова. Ӟечбур, Лиана. Ӟечбуресь. Кытысь, кин тон луиськод, кӧня ке кыл ачид сярысь вера. Мон Лиана, вордӥськи Дэри ёросын, Тяма гуртын. Кырӟасько пичи дырысен ини. Дышетскисько культурая колледжын. Ньылетӥ курсын быдтӥсько ини со колледжез. Ас гуртме яратӥсько инкуазез понна дыр, о? Ӧвӧл. Дано, кызьы, адямиосыз понна? Дано адямиосыз понна. «Элькуновидение» конкурслэсь мар возьмаськод, Лиана? Одно ик вормыны малпаськод-а отын? Ӧвӧл, малы вормыны? Вераны, ма со сыӵе яратон шуыса. Возьматыны асме. То, что, ну, кызьы шуоно, мон вань шуыса сыӵе адями, Завьял ёросын улӥсько. Вот со понна. Ну, тросэз тонэ тодо ини мукет конкурсъёсы пыриськемедъя но, отын вормонъёсыдъя но. Соин ик тынад осконэд аслыд бадӟым дыр? Мон соин уг данъяськы, наверно. Ну, со даже это, ну, плюс вань. Но мон как бы это, уг учкиськы сое. Луиз конкурс, ортчиз, всё. Татын выль сямен тон кутскиськод? Татын выль сямен, о. Уг учкиськы, ма вал, и всё такое. Ну, сӥзиськом тыныд астэ туж умой возьматыны, яратон сярысь чебер вераны шаерамы улӥсьёслы, Дэри ёрослэсь данзэ утьыны. Озьы кызьы кулэ. Яратон только со куректон мынам кырӟанам. Ну, улонын озьы медаз луы, Лиана. Вот, чтоб улонын медаз озьы луы, адямиослы верано. Вот туж умой. Кызьы, мар вералоз яратон сярысь Лиана Карепанова, адӟомы 17-тӥ коньывуонэ «Аксион» культура дворецын. Нош удалтӥз ке отын умойёсыз, устоосыз пӧлы сюрыны, Лианаез адӟомы на ньылетӥ шуркынмонэ «Мынам Удмуртие» телеканал пыр но, со понна, оло, куарадэс но сётыны быгатоды. Тани али тодматскомы берпуметӥез коллективен, кудӥз пыриське «Элькуновидение 2015» вожвылъяськонэ, кудӥз ортчоз 17-тӥ коньывуонэ «Аксион» культура дворецын. «Алнаш мылкыд» — тазьы нимаське та егит чебер пиослэн коллективзы. Ойдолэ матэгес тодматском, нимдэс, тулдэс вералэ, пожалуйста. Микрофонэ только. Ермаков Николай Дмитриевич. Озьы, нош тӥ? Конькин Владимир Анатольевич. Тӥ вералэ, кин? Гаврилов Алексей Геннадьевич. Озьы ик тӥ? А мон просто Саша Галеев. Туж умой, просто Саша Галеев. Мон тодӥсько, тӥ люкады та пиосты, ӵош люкады, о? Ӵош люкаськи. А, ӵош люкаськид. А кытын ужаськоды, пӧртэм интыосын яке ваньды культураын ужаськоды? Пӧртэм интыын ваньмы. Тӥ кытын ужаськоды? Водителен ужасько мон. Тон ворттылытӥсь. О-о. Ага, нош. Мон али кутскись, уж бергатӥсь, начинающий фермер шуод-а, мар-а. И кыӵе возёс мае будэтӥськоды: ю-нянь, парсь, скал? Ю-нянь кутскимы, турын, и скалъёсын заниматься кариськом да. Ну, мед удалтоз я вуоно «Элькуновидениез» ортчытыны, тӥляд возёсты мед юрттӥсь луоз. Озьы мед луоз. Нош тӥ кытын ужаськоды, кин луыса? Механизатор луыса, «Молодая гвардия» эштосын. Тӥ кытын ужаськоды? Мон Алнашын, РДК-ын ик. Ну, табере мон верай ини, тӥ кивалтӥсь бере, о, кызьы тӥ люкады пӧртэм-пӧртэм интыосысь, Асанысь но, шуом, тӥ Шудьяысь. Шудьялась, тӥ Асанысь. Кызьы тӥ люканы быгатӥды соосты? Бон вераськыса ни, общий вераськыса, нылъёсынымы кенешыса, «Алнаш мылкыд» ансамбльысь. И вот озьы малпаським но. Ми ветлӥськом тани «Алнаш мылкыд» ансамбле. И тани озьы ик пӧрмиз милям люкаськеммы. Ну, Алнаш котьку данъяськыны быгатэ сыӵе дано адямиосыныз, а туннэ кинэ тӥ верасалды нырысь ик? Кинэ нырысь интые пуктӥськоды алнашъёс пӧлысь? Музыкальный ке, конечно, Николай Елисеевичез Постниковез вералом ини. Байтеряковез, тани шуом, Варзячиысь ини, со мынам земляке шуыса. Ну, трос адямиос. Гоголев мынэ вань, Петровичмы. Со, Арганчи, со, Асан техникумын, о? Ну, ми гуртын куке но ужаз вал со туж. Милемын но туж ветлӥз вал. Туж, туж пенсиын но весь ужа али, молодец. Нош гурт возёс пӧлын? Сергей Аркадьевич Токарев тани. Асьме президентмы, шуод-а, мар-а ни, Соловьёв. Весь татын дурак сямен сылӥсько, монэ, может, вералозы шуыса. Мон но Алнаш ныл ук. Верасько. Соседней деревняысь. А? Соседней деревняысь. Ну, ярам ини. Мон но Алнашысь шуса ачим верало, я. Ну, тани тӥляд кырӟанды кышномурт сярысь, о. А кытын кышномуртъёсты? Тӥ буйганы кулэ кышномуртэн артэ, сюлэмды золгес жугиськыны кулэ шуса кырӟаськоды, а кышномуртъёсты ӧвӧл, юрет басьтэ-а, мар-а? Ну, та именно кышномуртлы сӥзьыса кырӟан, соин соос мед луозы залын, ми луом сцена вылын, соослы кырӟалом ми. Ну, тани тӥ кышномуртъёс сярысь туж чебер кылъёсын вераськоды бере, кышномуртъёс сцена вылэ потон азьзы туж сюлмасько, а, кыӵе соослэн причёсказы луоз, кыӵе соос вылын дэрем луоз, кыӵе соослэн пыдкуксы луоз. Нош воргоронъёс со сярысь сюлмасько-а, уг-а? Ну, кызьы бон уд сюлмаськы, астэ быдэс шаер адӟе ук со. Ну, тӥни та алнашъёс молодецъёс шуыны луоз, малы ке шуоно, механизаторъёсты но, тани гурт возёсын маке уж бергатӥсь тыршисьёсты но люканы быгато одӥг сцена вылэ. Озьы ведь, тани кылем арын «Ӟечбур» ансамбль сыӵе ик вал. Молодецъёс, ӟечокъёс. Ну, малпасько, тӥледыз дунъялозы 17-тӥ коньывуонэ «Аксион» культура дворецын но. Оскиськоды дыр ук вормонлы? Оскиськом. Ну, озьы ик удалтӥз ке, шуом, ньылетӥ шуркынмонэ телевизор учкисьёс но тӥ понна куарадэс сётыны быгатозы. Туж бадӟым тау луэ. Асьтэлы тау. Тау. Бадӟым тау. Дорам вуиз, уг пот серемес. Шипуйлэн чагыр бурдъёс улаз тани ми кык кузя. Улӥськом ӵошен ӟыгырскыса ини кудняла. Мын синъёсад мед монэ адӟиське, котым дурад бӧрдонэд возиське. Я малы соку, я малы соку, я малы соку асьмеос ӵошен на? Я малы соку, я малы соку, я малы соку асьмеос ӵошен? Вал ук вал шуныт кусыпъёсмы асьмелэн мусое. Со сярысь мадё гожтэтъёсмы, тодӥськод сое. Табере кылдэ таӵе юан: мар луиз тонэныд? Та йырам берга одӥг малпан: тон воштӥськемын. Лыз синъёсысь йыркыли шар ваське, пӧсьым туры весь ик пыртэ. Яратӥсько тонэ, яратӥсько Пумез монэ адӟиське, гуртым дуран бӧрдонэд возиське. Я малы соку, я малы соку, я малы соку асьмеос ӵошен. Нош али выльысь тодматэммы потэ тӥледыз, гажано учкисьёс, кинъёс пырисько «Элькуновидение 2015» вожвылъяськонэ. Кыӵе соос пӧртэмесь, тодо-а, макем тодо соос ведь асьсэлэсь ёроссэс, вордскем интыоссэс. Кыӵе соос дӥсьтӥсесь, нокыӵе арлыдъёссы шоры учкытэк дӥсьтыса мыло, кудо пырисько тани таӵе вожвылъяськонъёсы. Малы соос кырӟало удмурт кылын, нош вераськыны сокем тросэз уг быгато. Озьыен, тодамы ваёмы, кинъёс соос «Элькуновидение 2015» вожвылъяськонэ пыриськисьёс. Пичи Пурга понна Андрей Корнилов, юрттэ Иван Котельников. «Льӧмпу сяська» кырӟан, крезьгурез Андрей Корниловлэн, кылъёсыз Галина Самсоновалэн. Кез ёрос понна кырӟалоз «Камсин» группа. «Паймымон дунне» кырӟанэз быдэстозы соос, крезьгурез Николай Ардашевлэн, кылъёсыз Екатерина Ардашевалэн. Якшур-Бӧдья ёрос понна кырӟалоз воргоронъёслэн «Воля» нимо ансамбльзы, кивалтӥсез Николай Владимирович Вахрушев. «Кырӟан гур» нимам кырӟанэз быдэстозы. Крезьгурез Ольга Артемьевалэн, кылъёсыз Нина Широбоковалэн. Балезино ёрос, Чиркова Елена. Кырӟа со «Малы чусомид» кырӟанэз. Крезьгурез аслаз, кылъёсыз Андрей Бияновлэн. Вавож ёросысь данзэ утёз Анастасия Шильнякова. «Тӧдьы льӧмпуос» кырӟанэз со быдэстоз, крезьгурез аслаз, кылъёсыз Зинаида Прозоровалэн. Глазов ёрослэсь данзэ утёз «Элькуновидение» конкурсын Юрий Геннадьевич Князев «Вордӥськем шаере» кырӟанэн. Крезьгурез Валерий Главатскихлэн, кылъёсыз Алевтина Главатских. Сьӧлта ёрос, Прохор Столбов. «Мынам тонэ ыштэм уг поты». Кылъёсыз но крезьгурез аслаз. Дэбес ёрос понна кырӟалоз «Шудбур» ансамбль. Быдэстозы татысь усточиос «Шудбур» нимо кырӟанэз, крезьгурез Алексей Тронинлэн, кылъёсыз Эльвина Будиналэн. Алнаш ёрос понна кырӟалозы «Алнаш мылкыд» ансамбльысь воргоронъёс: Александр Галеев, Владимир Конькин, Алексей Гаврилов, Николай Ермаков. «Кышномурт ке артэ» нимаське кырӟанзы, крезьгурез Александр Галеевлэн, кылъёсыз Любовь Конькова. Ижкар, Ленин ёрос, «Задор мылкыд» ансамбль. Кырӟало соос «Ленин ёросмы» кырӟанэз, крезьгурез Таисия Зориналэн, кылъёсыз Евгений Медведевлэн. Можга ёрослэсь данзэ туэ утёз Ольга Матвеева. «Улон крезьгур» кырӟанэз со быдэстоз, крезьгурез Александр Андреевлэн, кылъёсыз Ольга Каргашиналэн. Завьял ёрос, Лиана Корепанова, «Яратон» нимо кырӟанэн. Крезьгурез но кылъёсыз Лиана Корепановалэн. Шаркан ёрос, «Забава» ансамбльысь воргоронъёс. Соос быдэстозы «Чузъяське кырӟан» нимо кырӟанэз. Кылъёсыз но крезьгурез Павел Смирновлэн. Тӥни сыӵеесь быгатӥсесь асьмелэн удмурт нылъёсмы но, пиосмы, воргоронъёсмы но, кышномуртъёсмы. Макем чебересь но, вормонлы дасесь, озьы ведь. Соин ик оскон кылдэ, оскон вань, вожвылъяськон «Элькуновидение 2015» конкурсын туж ӟырдыт луоз шуыса. 13 гинэ ёросъёс но каръёс пырисько ке но таяз радэ ужрадамы. Но ми возьмаськом на эшшо 14-тӥзэ. Со карысь, Сарапулысь Анна Дмитриевна Девятова кырӟаны быгатэмзэ возьматоз но дӥсьтыса пыриськоз вожвылъяськонэ 17-тӥ коньывуонэ. Ну, таиз, мон малпасько, нимысьтыз вераны но пусъёно луоно, малы со туннэ ӧвӧл мукетъёсыз радын, малы ке шуоно, Сарапул ёрос нырысьсэ пыриське та вожвылъяськонамы, соизэ но вераны кулэ. Нош Анна Дмитриевна Девятова, со зэмзэ но дӥсьтӥсь, кырӟась. Малы ке шуоно, солы 80 котыр арес ини, таизэ вераны кулэ вал-а? Кышномуртлэсь арессэ уг верало но. Ну, таяз радэ, вот куке сыӵе дано арлыд, мон малпасько, со сярысь данъяськыса зэмзэ но вераны луоно. куке 76 аресъем нылкышно аслэсьтыз данзэ, вот кӧня ар ортчытъям ни «Элькуновидение», ӧвӧл но ӧвӧл Сарапулысь кырӟасьёс. А со шуиз: мон быгато, возьмато ай тӥледлы, кырӟало но, оло, вормисе пото. Мыным кадь потэ, со егитъёслы адӟем карымон, дӥсьтӥсьтэм егитъёс мед лыктозы но, малы мон татын ӧвӧл шуыса, мед пыриськозы мукетъяд «Элькуновидение» конкурсэ. Ну, туж шумпотымон, пӧртэм арлыдоос быгато пыриськыны тӥни та конкурсэ, и котькудӥз быгатэ аслэсьтыз кырӟаны усто луэмзэ чапак «Элькуновидение» сцена вылын. Ну, ваньзэ адӟомы ини асьмеос туж ӝоген, со луоз 17-тӥ коньывуонэ, «Аксион» культура дворецын тужгес яркыт, тужгес быгатӥсь, пӧртэм арлыдо, пӧртэм вылтусо адямиос, кырӟасьёс пыриськозы но утёзы асьсэлэсь вордӥськем палъёссылэсь интызэс, данзэс элькунмылэн вордӥськем нуналэзлы сӥзьыса. 17-тӥ коньывуонэ «Аксион» культура дворецын «Элькуновидение 2015» конкурсын кырӟамъёсты дунъялоз жюри. Нош милям учкисьёсмы ас дунъетсэс сётыны быгатозы устоосыз пӧлысь устоосызлы ни берлогес элькунмылэн вордскем нуналаз, 4-тӥ шуркынмонэ. Озьыен, учкелэ милемыз котьку но.